Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин Чӑваш Енре 3 уйӑх каялла ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра ведомствӑра мӗнле ҫитӗнӳсемпе йывӑрлӑхсем пуррине, мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртессине вӑл журналистсене пӗрремӗш пресс-конференцире каласа пачӗ. Юлашки вӑхӑтра кӗсье телефонӗпе интернет урлӑ ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем ӳссех пыраҫҫӗ. Право йӗркине пӑсакансем ҫын укҫине туртса илес тесе ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ, чее меслетсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Сергей Неяскин палӑртнӑ тӑрӑх ҫынсене улталаса ҫаратнӑ преступленисемпе кӗрешессине вӑйлатмалла. Ҫавӑнпа та ку енӗпе хастартарах ӗҫлеме министр уголовлӑ розыск пайӗнче ултавҫӑсемпе кӗрешекенсен ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне Сергей Неяскина Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсене хӗненӗ тӗслӗхсем нумай пулни пӑшӑрхантарать. Ӳсӗрле тунӑ преступленисен йышӗ те чакмасть-ха. Ҫавна май министр урӑлтаркӑч ҫуртсем тӑвас шухӑша пӗлтерчӗ. Полици генерал-майорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, экономикӑри йывӑрлӑхсене татса пама бюджет укҫа-тенкине мӗнлерех тӑкакланине, взятка панине тытса палӑртас енӗпе хастар ӗҫлемелле. Хыпарсӑр ҫухалнӑ ҫынсен тӗлӗшӗпе вара тӳрех шырава пуҫӑнмалла, ҫӗрле ӗҫлекен кафесемпе барсенчи йӗркене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртесси вара йӗрке хуралҫисем хӑйсем йӗркелӗхе тытса пынинчен нумай килет, палӑртрӗ Сергей Неяскин министр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Сергей Адушкин.